Changti Mohol Darsira Ronghangpi lapen SMSA atum pen AIKSU amaiphu Starson Tisso aphan lamvoi kepipon. Patumi Matijong niphai sirkep arni birta achetai along keklangpon inut Changti Mohol Darsira Ronghangpi aphan All India Karbi Student Union mate AIKSU amaiphu Starson Tisso lapen ari sangho atum Sira Ronghangpi ke KAAC lapen Forest Department atum aphan langplot pensi Changti kanghu pu karbok aputhak pini puthot Sens Mahaldar Supplier Association mate SMSA asai hem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along Sen Mahaldar Sira Ronghangpi pen kaningjepon ke AIKSU amaiphu Starson Tisso lapen ari sangho atum neliphan aron alo mate kechoklim alo ave pu akoi nangkepipon ke ahok kali lapen neliphan tangka 50,000 nangpinangji pusi kether puta akoi pipon. Lasi lapuson nangkether nangkehap dobomlang pulote nelitum ta sai jokje lamhoi pinangkokpo puta ningjepon. Tangte angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neliphan akoi nangkipi ke laiklo je neli illegal si keklem pusi neliphan akoi nangkipi. Sitame neli ke sangti keklem ta klemdunbomlo, mohol ta klemdunbom, bang amen ta neli klemdunbomlo. Sitame pini arni neli ke department lapen council, autonomous council atum aphan neli arkan ke. Athe neli ke pini arni keklem chot kalilo, komantu pen ta klemlo, sitame neli royalty ta clear. Lapen nelitum ke la tender det pen nelitum ke mining dam nangji. Mining damde te nelitum aphan ke dak operation nangpakuri nangpaklem asi longle. Sitame nelitum alanglitum nangkekoi ke neliphan ke illegal pu nangkoilo. Non ke illegal kali, neli klem abang ke lahenlo mining plan. Lahenlo nelitum aphan mining plan. Laso mining plan kelong damji aphan nelitum dak council along nelitum poisa pidet ansi nelitum dak pen dam longji. Dak pen nelitum 2,32,000 nelitum dak pen, dak joma detsi nelitum aphan laso mining plan longji. Laso mining plan longdet aphisi nelitum aphan ako council atum aphan nelitum royalty chipi tangji. La royalty chipidet pen nelitum aphan lahenlo operation order. Lasi neliphan akoi nangkipi ke nane pen nane aphoto nangkauthai pen kipi. Lapen neli photo kipi ke lake alanglitum a-ot kelangno si kachiplanglo pusi neli kepudetpo. Athe alanglitum ke pini chot kali. Aphrang ta alanglitum ke neli long ta vanglo, along aprek long ta vanglo. Sitame alanglitum ke poisa aphansi lake klem chot abepar ke. Anur aprek along kehangdam konatlo, George Milik along ta mane mane kachoklemdun do, George Milik andar along. Haladak sita alanglitum Santi Ingtipi, Santi Inglengpi along ta 10,000. Lama Thapa, Lama along ta, Dilip Lama along ta 10,000. Lapen ke Moromi, Diphusa ne pine la along ta 10,000. Lapen ke keba Ingtipi, amen neli abang chininedetlo, alangli ta neli andar, George Milik andar alongsi choklemdunlo, alangli ta 10,000 pilo. Lapen ke ako inut Arthik Tisso Mohol along inut choklemdun do, alangliphan ta pasiksak damlo, somyang ta amen hala, Ingti so he. Alang, Hemonto. Oh, Hemonto. Hemonto ta alang 25,000 alanglitum aphan pidunlo. Alanglitum ke neliphan kenang ke blame ke je avedet pulo, thik ase. Alangtum avedet pen pulote neliphan documents nanghang o. Do ma ave ma. Documents nanghangdet pensi alanglitum la neliphan fake news nangkepi nangke, pinangji, nangnedetji pulo. Documents nanghangdet pen nangpinon neliphan. Kopima kechokche kedamde neliphan aphrang nang contact tha. Documents nanghang tha. Neli abang ke lasi puji, lasi Autonomous Council sir atum aphan ta neli kardom, ya thang neli ke kabhul ajat ta ave. Komat abang pusi nangliphan kanghu pu akoi nangpiklo, amen abang? La abang ke media, All India Karbi Student Union atumsi neliphan kanghu pu nangkarbok. La amen abang ke Starson Tisso, lapen ke Wilson Tisso, lapen ke Mensing Teron. Alanglitum si batai batai ta neliphan lasonsi nang aphrang ta la, laso adim along thot, laso adim alongsi neliphan pulo ok kachonghu lake pusi sitame alanglitum poisa cho-endet, ano kaprek aphan poisa cho-endet ajoine si latum ingsamrilo. Sitame non ta ako son thakthaksi poisa nanghanglo, neliphan direct nanghanghe dei, ahok pen. Neliphan direct nanghanghe, anut kaprek aphansi pukanglo, je nangpachingki non. Neli along ke anumber ta ave, alanglitum alongsi neliphan dorkar pote neliphan phone anumber nangchipinei. Neliphan bonsita phone anumber ta nangpipe, anut kaprek aphansi pulo, alangtumsi bang chingkilo. Surkep ke nangpipo ta ho baideo pusi pulo he, ahoklo. Ili nije amonit, alanglitum ta choklemdet chodamdet apot, student union pu apot neli bang ta chok nangcherapdunpo surkep abang ke pusi neli pu. Ini je. Sitame non abang alanglitum nanghang hanglo pu phokep nangji. Sitame neli pulo neli ke phokep ave, neli ke capacity ave non mat ke. Te neli ke royalty lo ma kachipiji, ba nanglitum aphan lo ma kipiji, ba hala labour atum aphan lo ma kachipiji. Komatsi neli ke pipe ajoine si alanglitum ke, laso arni, alanglitum nang torture arni abang ke Saturday. Alangtum pilo news Monday arni. Ancholo. Lasi, lapuson along anut kaprek te latum ason kachiplang ason arjudun longdun. Non amat ke anut kaprek atum ke lason nangkachiplang abang ke ave. Alanglitum si along tin ta dampo, along tin ta along ta poisa rungpo, latum ke lasonsi kachiplanglo dai ta. Lasi alangli lang, kiso atum nang ke mane nangli longdet abang kali, akaprek kaprek along ta son dobom. Akaprek kaprek along ta dam-ikbom latum abang ke. Te la bangso Starson aphan te nanglitum ahin pen kopilo te non kangsai kipi? Nelitum ahin abang ke lason jongsi chiplangbom lang pulote alanglitum aphan choningrilo, media atum aphan ta choningrilo, ma rat atum aphan ta choningrilo, lason keklem atum aphan ke ingsaivek nangji. Lapen council asor aphan ta choningrilo, sir atum aphan ta ingsaivek nangji lason nangkeklem atum aphan ke. Si. Nangtum la Sangti Mohol do-an pen kangsai ason kachesik ason dolo ma mate akaprek ason thana pini ason ka-report dam ason kachesik do? Neli lasonsi mathalo he, alanglitum lason along along ke torture, nelitum aphan ke torture, lapu le nang torture bat pulote nelitum ke council ta tax kachipi un-elo. Lasi lapu nangklem pulote nelitum ke FIR ta sitame pidetpo pusi nelitum abang ke kachesiklo. Pini nelitum dak SMSA mate Sand Moholder Supply Association pen news korte atum aphan chohang, alanglitum nangkevangpi apot nelitum ahin pen alanglitum aphan chorolo. Kardom. Lasi lamthe isi hini kedamtang alangli Sira Ronghangpi aphan All India Karbi Student Union alanglitum alangli Sira Ronghangpi aphan, Moholdar Sira Ronghangpi aphan sangti kanghu, mane akoi kipi. Lasi halaso aputhak si nelitum SMSA jitu Sand Moholder Supply Association pen ta lamklar piji pusi alanglitum aphan chohanglo. Lasi alamklar ke lapu helo. Nelitum la kachini ateng pulotangte dak SMSA along alangli Sira Ronghangpi Mohol tender longlok pen tangdet pen aphi nelitum dak Sand Moholder Supplier Association along nelitum along documents nangchesubmit. Alangli pini pen ke neli laso sangti amoholdar lo pu. Juntu alangliphan akoi kipi adim along alangli keklem tar kali. Autonomous Council pen tender alangli royalty pi pakka si alangli keklem lapen alangli lapulo Assam pulo Geology, Director of Geology and Mining Assam, halaso pen nelitum aphan isi plan abonai pido, halaso plan ateng pensi GPS coordinate halaso map ateng pensi alangli hala map under alongsi alangli kam keklem. Konane konane aphoto pen van amatsi alangliphan paklang ta paklang pu hala abangke kali pusi department asor ta langdam sari pen ta department asor hoi pen ta alam longlo, kali. Lasi alangliphan lapu karbok ta abangke chokche pusi nelitum SMSA ahin pen ta alangli All India Karbi Student Union atum aphan lapuson ke thang chinine pin pen ke akoi pita roi chokche pusi nelitum ahin pen alangli methang, alangli helo Sira Ronghangpi lo, alangli lamklar pachipi sinang.